Un autre invité que j'ai connu à l'époque de Genoux Saint-Denis, lorsque j'étais son assistant. Il se nomme Edgar Gousse. Je l'ai connu à un moment où il s'occupait d'une revue aussi, qui s'appelait la Revue des Trois Amériques, dont le nom important était Rupture, entre autres. C'est Edgar Gousse, comme je le disais, et Edgar, qu'est-ce qui est particulier? Il continue. Il poursuit sa démarche poétique. Il s'est beaucoup promené, il enseigne aussi, et maintenant, il fait revivre les éditions Trois Amériques. Il publie des romans, des recueils de poésie. À leur avis, aux intéressés, il a publié, entre autres, dernièrement, Jeune fille en liberté. Et ici, un autre livre, Voix nouvelle de Cuba, d'Haïti, Chemin poétique. Mon prochain invité, Edgar Gousse, toujours à Solo Box, poésie, musique. Vous faites erreur, dit-il. Je ne suis ni ribot ni coureur de jupons. Si je suis fou des femmes, c'est pour la beauté que quelque diable apitoyé a jeté sur elle. Beauté qui aveugle mon regard à tout, sauf aux yeux, lèvres saints, et trouble mon sang, comme l'esquiver venait. Quand un accès me happe, je deviens leur esclave, je suis leur vendredi. Elles peuvent faire de moi selon leur volonté, et à leur plus absurde caprice, je suis comme glaise au potier, et plus flexible que paille. Car elles ont en poilier, non pas la beauté seule, mais la presque absence de raison, de dessein, que je trouve dans la niche courbe la plus lointaine de l'univers. Ceux qui ont charpenté son immensité vide n'avaient pas compté avec la raison ni la conscience des hommes, ni avec la douleur soulageable de mon cœur. Les femmes et les poèmes sont mon unique chance de donner forme et contour au souffle expulsé et de lui fabuler un sens. Je pose sur le front de chaque femme aimée une couronne tressée des mots les plus choisis. Je la pars comme une reine de sous-bois, de tropes et de métaphores. Ma désespérance se déploie en guirlande, encerclant ses poignets, mon épu désespoir en fleurs à ses cheveux. Mon phallus bouche la béance et faisant l'amour au lit ou au tapis, nous transfigurons le néant noir d'ébène en un puma dont nous caressons les moustaches entre deux envoûtants baisers avec les dents. Les femmes des hommes ivres, ingrates et mesquines, passent entre les flammes et n'y laissent pas de cendre. Où que j'aille, leur mâchoire tendue, somnolente se déploie. Je pose mes lèvres sur leurs cailloux morcelés et je fuis leur chemin. Mes yeux ont vu tant de choses sûres, que je refuse de me livrer aux étreintes faciles. Les pétarades dansent autour du feu et je m'échappe des cris fautifs du mensonge. Dans ma chair, la fièvre originelle, le masque vitreux d'une fille poreuse au goût de miel. Je falsifie l'écorce, les rives sablonneuses pour y glisser promesse de ses mains vides.
La mer me traverse, la peau me bascule au fond de son ventre nomade. Il y a pourtant, des femmes nues qui ouvrent le paradis aux poètes clairvoyants que nous sommes, aux fous fourbus sans les trahir. Un écrivain mourant dira sans doute un jour la blessure de leurs yeux contrariés, car seul il aura été séduit, car les morts se souviennent toujours, avant de mourir, de la senteur de l'humus. Je me soustrais à la morsure de vos bouches nomades, au voyage incertain menant nulle part, de l'amour à reprendre, calqué sur paupières insomnieuses, à la mort du poème, souffrant de n'être plus qu'une locomotive, capable de faire taire les paysages, mes yeux tranquillement adopteront vos seins. Je cherche vos droits et leurs lieux et leurs langues profuses, dans la poursuite d'une secousse, un éclat de pierre. C'est la nuit humide, au sursaut des formes embrouillées, le cœur usé de l'homme angoissé s'infiltre à travers les touffes, en extase des cuisses. Caricature hideuse contre la puissance du faucon, contre la sensation de pylônes de métal sur l'âtre des corps, contre le goût de toute femme aux yeux effacés comme mon aveu. J'ai des rêves qui traînent au bord de la dérive. Derrière moi, le parcours des lignes fragiles. Nos lieux communs se fraient un chemin. D'ailes cireuses à transcender les côtes du cœur. Et c'est ainsi que j'ai appris à résister à tout ce qui me plaît ou me déplaît, à regarder mes désirs au loin, à l'horizon, se couvrir de cire, s'agenouiller pour réclamer ma langue, anticipant le fouillis de la déchéance du monde. Parmi les océans d'étreinte, des blouses de sang, je les assemble, malgré le bleu amer du vent, le flux des flancs des filles m'épuise à en mourir. Merci.